Ullumikkut sinerissami Ilulissaninngaanniit marlunnik sammisaqarpugut. Siullermik takutissavarput atuarfik Jørgen Brønlundimi atuartut 10. A/B-t Aasianni GU-mut paasiniaanerminni paasisaat aallakaatissagatsigu oqaatigereersinnaavara oqaloqatigisagut tassa aalajangiussereersimammata kingornissaminnik. Aamma sunngorniarnissaminnik aalajangiussereersimammata. Aappaatut sammissavarput makkununnga tunngasut tassa TV-kkut aallakaatitat Arctic TV piareersarnera aammalu digitalimut tunngasumik ikaarsaariarnermi suliat qanoq ingerlanneqarnersut takutissagatsigu. Nakorsanngorusuppunga, timmisartumi saqasunngorniarpunga, politiinngorniarpunga. Tamakkuupput Ilulissani atuarfik Jørgen Brønlundimi 10. A/B-mi atuartut ilaasa siunissami sinnattui. Tamakkuli anguniaraanni ilinniarnittoornissaq pisariaqarmat atuartut isikkanillit ukiaanerani atuanngerfeqarnertik iluatsillugu Aasianni GUX-imut paasisarsiorput. Siunissami suniarnerminnik tunngaviussaqarlualersimasut malunnarpoq. Paasisaqarnartorujuuvoq nuannerlunilu, atuaqataanarpoq aamma ajunngitsorujuuvoq nuannerluni. Kisianni eqqumiilaarpoq taamanna atuartitaasartut. Qanoq eqqumiikkami? Ilinniartitsisoq tusaaneqarfiarneq ajorami malinnaasoqarpallaarnerlu ajorluni eqqumiilaarami. Meeraallunili sunngornissani aalajangiutereersimavaa? Uanga mikillungali politiinngorniartussaagama anguniagara anguniarpara. Aasiaat Ilulissaniit qaninnerugaluartoq tamanna Aanikamut pingaaruteqanngilaq. Qaninneruvoq kisianni angerlarsernernerujussuussaagami taavalu angerlariaannaalluni uannuunnginnami. Paninnguaq Jensen GU pillugu paasisaqaratsiareerluni kingornissani sunniutereerpaa sulilu allamik aamma siunniussaqarpoq. Paasisaqangaatsiarpunga GU pillugu. Qanoq paasisaqarpit? Atuartariaasiat qanoq innersut, tiimii aamma qulequtaat tassami allaanerupput. Nuannerunartorujussuuvoq kingorna. Pissanganaruna? Suu, nuannerunartorujuuvoq. Tassa imaappa GU pileritsaakkit? Suu. Sunngornissaq aalajangiutereernikuuiuk? Stewardessinngorusuppunga. Suu. Soormi taava taanna? Nuannerunartikkakku. Qangalili stewardessinngorusuttuaannarama stewardessinngorusuppunga. Tassa tuluttut piginnaaneqartariaqarsuutit aamma? Suu, taava efterskoleriarlunga Qallunaat Nunaanni. Taanna piareerukku Amerikamut atuariartorusuppunga tuluttut. Ville Rosbach nakorsanngorniarluni aalajangiussaqarsimavoq, kisianni Aasianni kingornissani nuannerunartinngilaa, sooq nuannerunartinnginneraa aperineqarami ima nassuiaavoq. Aasianni GU nuannerpasinnginnami taava kisianni Sisimiuniinniarpunga. Sisimiuniikkusuppunga. Aalajangereerpit aamma illit siunissami suniarlutit? Nakorsanngorniarniarpunga. Assa ilumut. Suu. Qangali eqqarsaatigilerpugut nakorsanngorniarnissaq? Ha? Qangali eqqarsaatigilerpugut nakorsanngorniarnissaq? Suu. Meeraallutilli? Naamik, meeraallungaaliunngitsoq. Atualeqqaarama immaqa. Meeraallunga politiinngorniartarnikuuvunga kisianni uani tulluunngilaq. Nakorsanngorniarneq paasigakku susarnersut. Taava Sisimiuni annertunerugamigooq nakorsanngorniarneq. Taava taakani Aasianni annikinnerulluni atuarneq. Tassa. Tassa nakorsanngorniaruit siusorujussuarmik atuartariaqassuutit, piareersimaffigaajuk? Suu. Atuartut Aasiannut paasisassarsiorneranni angalaqataasunut ilaavoq Jens Peter Zacchiussen atuartut siunissaat qaamasoq maluginiarlugu oqaatigaa. Tassami ukua uanga atuarfimmi klassimeeqatigisakka tupigusuttarput. Una pinerullugu ila maani meeqqat atuarfianni atuarnerminni qanoq tunniusimatiginerat ersikkami. Taava kingornermi førstegertut malinnaavigivagut. Taava tassani taakkua immaqa pulaartoqariaramillu ataqqinninnerat malinnaaniarnerallu annikitsuararsuulluni. Soorunami malinnaapput kisianni sukkut tamaana takussaasoqartarluni malinnaanngitsoortut, Nuannertorujussuuvoq takullugit taakku inuusuttuaqqat peqatigisagut qanoq malinnaarusutsigisut, ilinniagaqarusutsigisullu. Meeqqat tassaaneqartarput nunatta siunissai. Tamannalu atuartuni malugisinnaallugu Jens Peter Zacchiusenip oqaatigaa. Ukua atuarfik Jørgen Brolundimi atuartut 10. klassit sapimmut takkuttartut piumassuseqartorujussuusut malunnarpoq. Taavalu aamma sammisaqartitsigaat sapaatip akunnerani ataaseq sammisaqartitsisarpugut, tassani peqataalluartorujussuupput ataatsimoortorujussuullutillu. Taava siunissaat qaamavoq, taama oqarsinnaavugut. Sapiik tassaavoq atuartut soorlu ilinniagaqarnissavut sapiinnerulernissaannik ikorfartuisoq. Tamanna ima oqaluttuaraa. Sapiik 2011-imi nunatsinni aallartinnikuuvoq, illoqarfiit pingasut massakkumut tassani suliniuteqarlutik. Sapiik peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat Danmarkiminngaanniit ingerlanneqartuuvoq. Taava aningaasalerneqartarluni aningaasateqarfinninngaanniit Danmarkimi. Taamaasinnarluni suliniut taanna illoqarfinni pingasuni Ilulissani, Nuummi Qaqortumilu ingerlanneqarpoq. 10. klassit meeqqat atuarfiini angajulliit tassani sammisaqartinneqartarlutik. Taava tassani assigiinngitsut sammisarpagut ilinniarnermut tunngasut sapiinnerulernissaat, ammanerulernissaat, taavalu ataatsimoorneq. Taanna sammisarparput. Siunertarivaa ilinniagaqarnissaq sapiinnerulernissarlu. Uagut silarsuatsinnut tunngasoq maannakkut sammissavarput. Arktisk TV aallakaatitanik digitalinngorsanermini taamalu kanalinik amerlanerusunik atuisuminut tunniussinnaaniarluni ingerlaleruttorpoq. Ukiut isikkanik marluk digitalimik aallakaatitsineq ingerlanneqareerpoq. Atortuutit ineqartupiloornerat ingerlajuarmat ukiut tallimat qaangiuttut nutarterisoqarpoq. Ineqartupiloortoqarmat massakkut allanngortiterineq pisariaqalersoq Arctic TV pisortaata Paali Jeremiassenip tamanna ima oqaatigaa. Satellitiminngaanniit tigoorakkagut. Massakkut taaneqartarput SD-usut, tassa standard definition, massakkut HD-nngortiteramik. Taannalu uagut tigooraasutta satellitiminngaanniit artormassuk, taava tigooraavinngut aamma tamaviisa taarsersortariaqaratsigit. Taamaattumik massakkut tassa taakkua satellitimi tigooraanermut tunngasut allanngortissavagut, taassumalu kingunerisaanik aamma maani illoqarfimmi MPIC 2-minngaanniit ingerlatsinerput, maaniinnaanngitsoq Diskbugtimi ingerlatsinerput MPIC 4-mut nuuttussanngussaaq. Isiginnaartussi suna malugissava tamatuma kingorna? TV-kkut aallakaatitseriaaseq immaqa tamarmik MPIC 4 saperunnaarnikuuaa fjernsynut taanerusoq tamarmik taanna malugiunnanngilaat, kisianni MPIC 4-nngortitsinerup kingunerisaanik kanalit aallakaatitsisinnaasavut aamma amerlissapput. Aammalu HD tigusinnaanngisagut massakkut, taakkua aamma tigusinnaalissavagut, taamaalilluta kanalit isiginnaartartutsinnut tunniussinnaasagut amerlissapput aammalu pitsaassusaa qaffassalluni. Arctic TV-p aallakaatittagai Qasigiannguani Aasiannilu aamma takuneqarsinnaasarput. Paali Jeremiassenip Qallunaat Nunaanneeqqammersoq paasivaa aallakaatitsisarnerup iluani unammillerneq Qeqertarsuup Tunuani periataarsinnaasoq. Tamanna taamaattumik sillimaffigineqarpoq. Taanna sillimaffiginiarparput, taama nalunngilarput teknikkip taamatut siuariartornera malillugu aamma internettikkut tigoraarsinnaasat piginnaasaat annertusiartortillugit pinngitsoornani unammillertoqarumaartoq. Aamma taamaattumik uani nutarterinerup qulakkeerniartussaavaa siunissami Arctic TV-p ingerlaannarnissaa. Taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Aamma kanalit soqutiginarnerusutut taaneqartartut immaqa timersortartunuunerusoq ukua TV3 Plussikkut, TV3 Sport 2-kkut, taakkua massakkut internetti aqqutigalugu maanga tigoraarneqarnissaa massakkut suliarivarput. Uunga satellitsimut tigoraassutsinnut saniatigut aamma taakku immikkut suliarineqarput. Taamaalilluni isiginnaartartutta takusinnaasaat piumasaallu amerlanerusut taakkua naammassiniarsaralutigit massakkut ingerlappagut. Premier Leagueit uagut arfininngornerinnakkut aallakaatitsisinnaasarnikuuagut, taava kisianni aamma sapaatikkut aamma ulluinnarni aallakaatitsisartut allat ingerlasaramik aamma Champions Leagueit aamma ulluni allani ingerlasartut taakkua tigusinnaanikuunngilagut massakkut periarfissanngortinniarlugit tassa massakkut suliarput ingerlapparput. Arsaattunik soqutigisaqanngitsut isiginnaagassaqartinnissaat nutarterinermi puigorneqanngilaq. Ilaqutariinnut pakkiliortussaavugut, taanna ilaqutariinnut pakki timersornertaqassanngilaq. Taava nutaarsiassat meeqqanut assigiinngitsullu discoholic tamakku paasissutissanik assigiinngitsunik aallakaatitsineq immikkut pakkeqalissaaq. Taava timersornermut immikkut aamma pakkeqalissooq. Timersornermi pakkimiissapput taakkua soqutigineqartut timersortartuninngaanniit taavalu taakku katikkaanni aamma pakki pingajuat tassuunakkut aamma itsilu toolu pakki taakku katillugit aamma pisiarineqarsinnaassallutik. Akiginut sunniuteqassappat akitsortoqassava? Timersornermut pakki taanna nutaanngortoq akitigut malunnaateqassaaq internettikkut aqqutaata matussusernissaa taakkua matusariaqartussaassagamikku ukua ilaqutariinnut pakkimiit taakku imaassinnaavoq akikitsorluunniit taakku, akikinnerulersorluunniit taakkununnga. Taanna kisianni massakkut akitigut misissuinerit ingerlappagut. Unammillerneqarnissaq aammalu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Massakkut iliuuseqanngikkutta. Taava aallakaatitsisinnaassuserput annikilligaluttuinnartussaavoq. Aappaagu juunip aallaqqaataani 2016-imi. Satellitiminngaanniit aallakaatitat tamarmik MPEG-4-nngorsimasussaagami. Taavalu taanna sillugaffiginngitsoorsimagutsigu tigoraasinnaanerput ajornarsisussaavoq. Taamaattumik pinngitsoorata massakkut allanngorterineq ingerlattariaqarparput. Tassalu ullumikkut maanngaanniit Ilulissaninngaanniit takutikkumasagut qamunga Kujataani nuuppugut. Qaqortumut. Aluu tamassi, Qaqortumiit aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Sika soorunami maaniippugut. Tassa soorlu takusinnaagisi aakinngaa Blok F inikua. Maannakkut soqanngingaarami. Taanna takutikkusullugu taava maaniikkusuttugut. Paasiniassammassuk aamma Blok F-erunnikoq. Ja, ja. Sunami ilinninngaanniit ullumikkut takissavarput? Tassa uanga maani pisortat, Qaqortumi pisortat, pisortarpaaluit pikkorissarnikut orninnikuuakka. Taanna takutitassiarissavara. Illimmi? Ja, tassa uanga Eqaligaarsinni Qaqortup nunaqarfiisa ilaani ulluinnarni inuuneq pillugu ilanngutassiaqassuunga. Isiginnaarluarniarisi. Aqutsinermi uanga taamatut isigivara una. Kommune Kujallermi ingerlatsivinni pisortat pisortatut pikkorissaqqammerput. Sapaatip akunnera kingulleq Qaqortormiut pikkorissartinneqarnerat naammassivoq. Pikkorissaqataasut paasisassarsiorfigaagut. Nalunngilarput soorlu assigiinngitsunik suliffeqarfinnik sulisuusugut, fagerput, ilinniarsimanerput tunngavigalugu amerlanertigut pisortanngortinneqartarpugut, qinnuteqartarlutalu. Kisianni annertunerusumik pisortaaneq pillugu ilinniarnikuunngilagut. Taamaattumik aamma nalorninerujussuaq aamma ilaatigut pilertarpoq. Ulluinnarni unammissutigut, ulluinnarni misigisimasarnerit kisimiittutut, aqutsisutut, oqaloqateqarusuttarneq, maani angisoorujussuuarput. Kursusernitsinni oqallittorujussuuvugut, pissarsiagut, timitalersornissaat oqallisigisarparput qanoq uku timitalersorniarigut. Pisortatut pikkoriffigisassat arlaqarsinnaapput, kommuniminnut aamma tappiffeqarnerulersitsisinnaasarpoq. Nalunngilarput Kommune Kujalleq assigiinngitsutigut ajornartorsiortoq. Taamaattumik una periarfissaq tunniunneqartoq uagutsinnut pisortatut sulissutut, aamma isigineqarsinnaavoq uagut annertuumik peqataarusuttugut kommunitsinni kivitseqatigiinnissamut. Tassa pikkorissanngikkallaratta aqutseriaaseq assut amigaatigisarsimavaa oqaloqatigiinnissitigisarnissaa allamik pisortamut. Taava assut iluarluni pisortaqatigeeralluta kursusernerput. Suunuku aqutseriaaseq ingerlassimagikka. Suunuku aamma atorsinnaagikka. Pissarsiaqaatigalugit, assut pikkunarpoq. Taamatut kursusernerput. Pisariaqartorujussuuvoq taakkua uagutsittut itsit pisortat nukittuunissaat. Nalunngilarput aamma sulisunik taaneqartartoq qimarrattut Kommune Kujallerminngaanniit. Taamaattumik ima ittut katerisimaarnerit, oqallinnerit, pikkorissaqatigiinnerit suliffeqarfiit akimorlugit pisariaqartorujorujussuupput sulisut tigummiaannassagutsigit, kommunerput kivissinnaassagutsigu taava aamma pisortat patajaatsut taarseranngitsut pisariaqartippagut. Pikkorissartitsisoq Kalaallit Nunaanniit pikkorissaajartorluni angalasarpoq. Taannalu kalaaliunera assut iluarusuutigineqarpoq. Ilaannarujorujorujussuaq pissarsiaqaatigeqaara aamma imaakkami massakkut sungiusimavarput arlaatigut pikkorissassagaangatta avataaninngaanniit Danmarkiminngaanniit qallunaatut oqalutsinnut tikisitsisarnerit. Massakkut malunnartorujussuuvoq nammineq oqaatigut atorlugit kalaallimik ilinniartitsisoqarnerput, iluaqutaasorujussuusoq nammineq oqaatigut kulturerput, tamakkua eqqartorsinnaagatsigit, kisinnata taannartaa assut pitsaavoq kalaallimik aamma ingerlanneqarnera. Taavalu kissaatiginarluni ataavartumik taamatut ineriartortitsineqassasoq aamma pikkorissaanerup tungaatigut. Taannartaa iluaqutaasorujussuuvoq. Taamaasilluni oqallinnerit kimeqarneralitik, oqallinnerit killeqarnatik, taamanna pissarsiaqarnartorujussuuvoq aamma neriunnarluni massakkut kursusernerput uanga aqutsisutut qanoruna ineriartortissasunga. Suunuku aqutseriaaseq atussagikka. Suunuku uanga pikkoriffigigikka, suunuku aamma pikkoriffiginerulersinnaagikka. Taamaakkami iluartorujussuuvoq suna tamarmi kalaallisut ingerlanneqarneri, pappilissat pisagut kalaallisut nutserneqarnikuuneri iluaqutaasorujussuuvoq. Taava aamma neriunnarluni aamma siunissami aqutseriaaseq alla. Aqutsineq annertoorujussuugami imneq. Taava aamma alla perusunnarluni assut. Taama ineriartorsinnaatigigatta mutullu pingasuut naappigaluarlugit. Taamaakkami aamma perusunnartorujussuuvoq allanik. Pikkorissarnertik pissarsiaqaatigilluarpaat. Allat isumaat tusarlugit, allat suliffeqarfinninngaanniit aqutseriaatsip tusarlugit, uanga aqutseriaasikka annillugit. Tamarmik oqallisigineri pikkunartorujussuusarpoq. Naak assigiinngikkaluaqalita suliffeqarfiit, kisianni aqutseriaatsip iluani assigiittorujussuugamik. Taamaakkami assut avitseqatigiinneq atortorujussuuarput. Tassuunartaatullu aamma pissarsiaqarnartorujussuulluni. Eqalugaarsuit marlunngornermi oktobarip 27-ani nunaqarfimmi 80-it missaanni kingullermi Silimmi aalisartuutunilu piniartutuanngulersimasut ilaat Aqissiaq Hansen umiatsialerivoq. Nunaqarfiit allat assigalugit nunaqarfik ukiuni kingullerni inuerikkiartorpoq. Tamannalu illut inoqanngitsutigut takuneqarsinnaalluarpoq. Ukiut 20-30 matuma siorna nunaqarfik inuttunerugaluarpoq, 2001-imi 140 missaanik inuttussuseqarpoq. Qaamasaqarfigivara taamanikkut ineqarnerujussuaq taava meerarparujussuaqarpoq. Alla nuliara ilinniartitsisumut imaattumut 99-imi tiimileraangaarama oqarpoq 30 sinnerlugit atorteqarnikuuvoq. Nunaqarfik piniartuerutipajaarsimavoq. Taamanikkut kingumut sanilliutissagikku massakkut piniagassat tungaatigut akinnattoorujussuuvoq, allaat oqarsinnaavara piniartuerutilerpoq aasartoq. Utoqqaanerusoq uanga ingerlaravarput massakkut tamanna. Inuusuttunut tamakkulaasoqarinnarnikuuvoq ajaalaartigu. Appanerujorujussuartarpoq una kangerlugu. Uallarsorujoorfigilerpaa assut. Aalisakkammi aamma tammakarsimapput. Kisianni neriinnaqaaq soorunami siornatigut aalisagaqanngivissoq saarulleqanngitsoq maanga 92-imi pivugut Eqalugaarsunnut nunasippoq. Taava bundgarnit ingerlateqattaaginnarlugu aasaq ingerlanerani taava saarullinikkiartorusaarpoq, saarullinikkiartorusaarpoq. Taava aamma nungoqqipput. Aalassamanngaarama atsiak piareersimappoq. Ukiunilu kingullerni Eqalugaarsumiut amerlassusaat aalaakaanerulersimapput. Kisianni tassa qujanartumik ukiut kingulliit inikkalliartoriarluni unittut isinikuupput. Arlaat uterteqartarluni piarnikuuvoq. Inuusuttummi suliffissarsiorlutik illoqarfimmut pingaartumik Qaqortumut nutseqarput. Tassa allat ajornaqaaq maani periarfissaqanngikkunik annerusumik allat ajornaqaaq taamaattariaqassaaq. Soorlu oqartarneratuut periarfissaginnerusunut ingerlarusuttoqartartoq. Maani periarfissaqaraluarpa? Maani periarfissaqarsinnaasut uanga qanoq oqassiallagina. Imatut aalisakkat takkuteqqinneqarsinnaasuuppata aamma tunitsiviit ingerlaqqilersinnaasuupput kanna. Isumaqarpunga inissiarteqqissinnaalissagaluartut. Nunaqarfiup allaffiani allaffimmioq Concordia Kleist inuusuttortatuanngulersimasut ilagaat. Pisortat suliffeqarfiit kisimik nunaqarfimmi suliffissaqartitsipput. Suliffissaq maani tapersersortit angerlarsimaffimmik ikiortit. Silami sulisoqarpugut aamma. Taava niuertarfimmi sulisoqarpoq. Taava aamma atuarfillu maanilu, mannalu. Taakkua aamma aappanilu Qaqortumut nuunissaminnik eqqarsaatersuuteqartalersimagaluarput. Ukiut kingullikkut takorloortarnikuugaluarparput Qaqortumut nuusalluta. Suliffeqanngikkallaratta aapparalu. Taava kisianni maani sulilivinnikuugami septembarimi aallaqqaataani. Taava nuunissarput ilimanarpallaaq tassami. Nuuniarnissarput ilimanarunnaarpoq. Nunaqarfimmi pisisartut ikileqimmata aalisartoq piniartorlu illoqarfimmut tuniniaajartortariaqartarpoq. Qaqortuuliartorpugut tassa allatut ajornartumik ilaanni tuniniaajartorlunga kalaaliminernik soorlu peqaraangatta. Puisinneqaaq aalisakkallu pisarisinnaasavut Qaqortumi maani periarfissaq annikinnermini. Taava Kalaallit Maaniarfimmi allagartaqariarama taanna ingerlassinnaasarpoq. Nunaqarfimmilu Pilersuisup pisiniarfiata neqerooruteqartarnera akuttummat aamma Qaqortumut niuerniartariaqartarput. Pingaartumik qaammatip naanerani aningaasarsiorfinnut nalaani aamma Qaqortumi tilbudini ujaasiartorsinnaasarpugut ilaanni nuliaralu niuerniartariaqartarpugut maani. Nioqqutissat maani nunaqarfinni tamaginni akisunerujussuugami illoqarfimmi. Soorlu nioqqutissuit eqqarsaatigiuk? Assersuutigalugu soorlu maani tilbudeqarneq ajoqarutigorujussuuvoq akikilallaarlugit peqartarpoq. Soorlu ulluinnarni atornerisakka takkagu kaffit suna tamarmik. Tamakkununnga tunngasut seeraasaq qagisakka tamarluarlugit pisiaralugit pitsaanerujussuusarput.